ka hming chu la ruat pui ani a ka chung te chuan mami ti hlirin min kawa ka chung te min kau dan ang chu puhlenin tu te po hian mami min ti veka ka hming tak po hi shelawan om nual reng ani thingtang kholian ve taka ka sei liana aizola piang ka ni thunga naumi pa pahni le meichhia pahni ka neya ka chang chi anen hian kumthumin kan in thlawani kumkhat le thathum ka ni hian kanu le ka pa hi an in neya kanu hi aizola omania ka pa in aizola college akallaya in charan ni nge a kanu hian unau pian puya nei lova meithai fanu mai ani a aizol veng lon lai taka mi in lo in anu kapi nen chuan an ko sadun thina ni kanu te chen na bul loka hian kapa te chong hnai deuh hi an oma chuta chuan kapa kha college akal chung in om thina chuta rang chuan kanu nen khan an in tonga an in ton tan tir hian kapa khan BA final year azir meka kanu hian delia vai restaurant na thok thina raipur chungin lo ho a alo ho no lok chuan naw neya ke hi kalo piang ta ani anin ngai zon tir hian thlanga chau kalania kapa khan kanu kha adu em a kanu po khan alo du ve boka meithai an lo ni nen kapa po kha alengun viau thin ani ome chutia an lo in do chhotak viawa chuan kumkhat le thathum ka ni chuan mol mangte in an in neya kapa kha pazai dam le fel tak ani awang khan ke po kha ka om thana phal lawa afa ang chi amin pom tur thu asoya wangin kanu khan kapa te na khan min chom lut ve ta ani kapa chung te po khan tu man min en sang lawa anin nei lai hian kapa farnu te pani in pasalan nei to a chu kapa u te ve an nia kapa u chi mi pa le kapa nu le pa kapi le pu te kha ina cheng chu an ni maya kapa khan u naw jinga naw pang berania kanu nen an in nei atanga reiwak lawa kapa u kapa puya chuan nu puya nei ve le ta bokani kapa chu in pui ngak tu torani awangin in puya chuan kan kho save tanok noka kapa khan BA po thatak in pass bea sarkhan na po voi ni chu adil ve a ti pui to tha nei lo tan khan sarkhan na mu kha ahar sa sia voi ni adil lo cham ta ka wangin angai ven zui ta lo ani kapi le pu kha an tai ma em a leila zaw ve ang reng deuh hi an neya ta chuan bole thlaian chinga abula serthlum le la khui theian ching boka chung te chu aizol khar chong ho ten an ron la thina chu an eibel ber po ania an kho kon ve deuh alun lai taka in pa ngai ve tak kan loi lu na in chu an dina kan kho a khan in thapol ani ve nge ani an leile ta chuan kapu kha ariak thina kanu le kapa kha ni tin langin an fe thunga kapi khan vok le arvul pa in min lo om thina kapu nen khan an la tar vak lawa na po an la thok thei viau ani ome kapi khan min om na sa a min duat boka kanu ai ma khan ka ngaya a in khom kal tur te kha ka nge na sa thei lu to ka min shwai fo thin nge ani an tu tak po ani lo ma ela an tu ang che in min en kola kani te aizol an kalchang po khan enge motal min ron hon ve nge thin chang ka nei nu kha chuan kanu kha ina om to pa kan ona win boy pui chota kapi le kapu kha leile ta an ria ka kar to pa an lo ho thina kapi le pu te an lo ho te khan an hlim thin biaw ani ome heng hun lai hian kalano pandewa wangin thil khachiang lo ruain ka hria a kapi ka ti ve tho thin kapi thian nu then om pitar khan heng hun lai chanchin hi min sil mel thin ani kan chung kwa chu lim takin kan om tlanga kapa khan kanu kha aduat em a kanu chu athin cheve deuh thina kan o naw kan lo har ve bok nen min han bin hlak te khan kapa kha lo nui kur thina naw pang ma ni ela kanu le pa te hlim mel taka an nui don te kha mo nom ka tia katha po muang hle thin hun te aliama chang pali ngot ka nei nu chuan kan chang se ve hle a keipo a u ber ka ni boka kanu khan min tir kat na sa ve thin khop mai thian te bula infiam kha ka do ve thina wang khan kanu min tir na kha ka ti zunga hlim takin thian te bula khan ka infiama choi dona bal pa shut khan ka ho a kanu khan iwa intibal em ve
ti in min lo haw le nge thina kapa a kha chuan no pan lai da na lom alo te thina kapa in min lo chan kha chuan lom takin ka kwa chuk a kapa kha anui vur thina kanu ai ma khan kapa kha kanel jok thin chutia chungkwa hlim taka kan omlai chuan kapa thian pa kapa in sa achan pui fo thin le kan ina poron leng fo thin pathloi fa pahni nei to hi kanu nen khan an tlan dun dai ani chu kan chungkwa kha min thongin kan vasil hai tak o heti lai hian kumsom pakhat kani to a kan te ber kha kum ni chawala ni thung hetia an tlan ni hian ni dang ang bokin school kan kala tlaya school ka ban chuan kanu khan ei rong lo bol zo vek to a kapa thian pa po kha kadina chuan alo om ve nge ani kan ina alo len ngun em awang le kapa thian pa ani boka wang khan kan unaw po khan kan nel ve hle a pangur kan tia apom te kha kan in chu nak thin hemini po hian kan te ber dot tu hi alo poma kanu chuan mami inaw te hi lo om puila I pangur nen hian veng sanga kan han kal lok anga kan lo ho le watang tin min chwa sana engma thil dang lam theng tura ka ngai lo kanu in bek lian taka mo ak war lu kha ka murenga engma kha ka sathiam lo kapa fe kha thim theta lo ho a kanu ero amel mu tura la om lo kapa chuan thlai le thei mo chu aron phur ho trawa a ha mel hle nge ani athil purte angat fela thingpui hang kalo thlet saka mami khonge inu hi ati thuaya thil om zia chu kalo hril ve maya kapa chuan ani tak chu male alo ho ve trep to ang chu atia thingpuia inzo chuan a in silfai ngala khwa tlai zela kan te ber nautai kan ti mai chu atlei lo tana atap vaka kapa chuan mami inaw chu arila trama niang cho lo peta che atia keipo chuan cho chu ka siam saka ka han pedona ma se a edu lo aya war ma chuan atap vaka kapo a pona ka chwa puya atlei du chuang si lo anu atia atap bang thei lo kanu la chu are wang mai boxi kapa chu a in sil fai zawa kanaw te ho chuan karila tram an lo te ve sek to mai boxi kapa chuan nautei chu thlema nautei po chu abanga kapa chuan choi ei tira cho po choi ei puan man lawang cholmuam tun chung chuan amu hil ta daya kapa chuan nautei chu khoma amut tira inu chu engti ziange monile avan rei ve mole mami choi khalo siam la lo ei san mai rau in ril tram to ang inu chu ka wazong ange atia min chwa sang ngala kanaw te nen chuan cho chu kan eya kan choi na te ka ti fel veka thleng te ka sil fel vek nuwa po kanu le ka pa chu an lo la holawa kanaw te nen chuan kan homework te kan lo tia kanaw te po an muthil vek nuwa chuan ka pa chu mel boy nuwa hian lo ho ve ta a ka pa mel ka murwal chuan pa khonge kanu chu ka lo tia ka pa chu ka bola aron thu noka o tham de uchal hian mami inu am to lo min tlan bo san to atia akuna akhor ngota kapa chu atap ti ka sia angai na shalo deuh chuan apa enga tingei ta a anu chu engtin nge atlan bo kalo tia kalunga cheve ngala keipo chu ka tap ve ngala kapa chu a hui popa kalua chuan atuaya mami tapsu atia ama po chu a in sum hlei theilo atap khor ngota khati laya kapa ka khongai zia kha o khatiang khan alo om ngai lewa kapa mel ka mu hian ahlim mel lo chu ka mukhat khop maya pa anu chu enga tinge atlan bo daya trap triau chung chuan katile a kapa chuan mami inu chuan tuma himin do to lawa ipangor nen khan in nen do a an tlan bo do na ni chu engthil nge ti swal ka nei le o inu kha ka manga yasin atia kawan khongai tak karin lo lutuk thilani awang khan ka ham hai veka engma chu angai na ka shelawa kariru kha amang ang hle ringot mai ani reife kapa nen chuan kan menga kapa chuan mami zana rei to hi wamu to ro nakto ka school kalte in ngayanga school ai muta chuakang minti saka wangin kamut sana khami zan khan kamu hil tlem hlea
ka pa phei kha chu athom ka hre deuh renga amu hil po khan ka hrelo jing khawar don hnaya reilo te ka ching ve seka ka tho chuan ka papui le kani te pahnih le ka pa kha an lo thua kani sangi khan ei ronga lo bol meka ani hi ka pa te upaber dot tu ania au paber hi kani moi ani thunga an fa te po nula tlangwal ti theivek an ni to an u naw chuan muk takin an lo ti a ka pa chu ami ta bui luka a mel por em a zan kha thil thua atar sot khan ka hria a ka khongai tak zeta keipo chu ka ham hai lu tuk kha are deuh to a kanu om dan chu makkati in ka thinarim em a kanu le ka pangwara chu ka hongoi ngoya keima to ka thin kha arim ve hle ringot mai ani kani in ronga bol zo chuan mami cho i ula school kal torin in siam ro in tlai palang atia school kal chu ka peilo em a kanu om dan awang chuan ka zak boka kani hne na chuan ani vo in chu school ka kal peilo ania kalo tia ka papuya chuan ni e vo in chu kal lo hlom mai te se alo tia ka pa le kani moi chu an ngoi renga an en ngai an en tlok ringot mai ani kanau te hola chuan engma an la hre si lova khonge anu hi an tia an la thoveng em a kani sangi chuan kanau te ho chu akwa khoma innu chu mun hla taka azin ri a alo ho har dona chu wang chuan fel dewin omro o atia le lam hoin amit tuya hro zawa kani moi chuan naute chu cho a hraya kani sangi chuan cho e lo siama kan vai khan kan ei howa til chin chang hra thiam chin ho ka chuan kan ei hlei theilawa kanau te ho ka chuan ti bar pa in an ei bor thunga kani te pahni chuan aru kin an mit tuyan hro deuh reng thung chote kan ei kham hnu chuan ka papuya chuan leile ta chuan ka zukalanga kanu le pa te chu ka zo hruai ho phot ange atia akal chuak ta ngala kanau te ho kha chuan school an kal lo tur kha an loma an in fiama an beng cheng hle thunga kei chu kamu a khuma ka trap thunga tlai e rong bol ma in kapi le kapu le ka papuya te chu an lo ho a kapi chuan kapa chu ako a mamte ka valai na tak che em o ti wong pa in atrapa kani te po an trap boka keipo ka lo trap boka kan chung ka boruak kha hreom takani kan ke chheveka kapa mol mai kha ka van khongai tak o puitling ho chuan engemaw an soi khoma kei chuan naute ka po a pona ka oma enge an soi po ka hrelo naute la kha kanu in ni tina om chota wang khan kanu ngain atrap le thina ka khongai boxi kanu kha ka hozwal em a engtin nge min tlan bo san thei zok makkatia ka oilo rum zoka oilo ringotela atakin engkim atheng mek ani boxi keima to ka khan ka thinarim em ringot mai ani kar khat zet kanu tlan bo hnu chuan puitling ho po khan engma an thok hlei theilawa naupang school kal to kha chu nitin school kan kala naute le achang tu chia te puya khan school an lakal lawa ka chang chia ma zwal te le kimite nen chuan school kan kal thunga kapa khan atuan na em a in chunga a in khung tloka anui ngai lawa afa te ho po kha min betlem thin khop mai ral hla tak thlerin angoi tloka naupang mai ma ni ela thil hra thiam ve rual deuh kha kani ve to a kapa ka khongai lutuk kha ka tap le ringot thin kum khat zet aliam hnu chuan kapu le kapa chu leile tariak torin an chuak duna kapi khan ke ni o naw kha min lo ompuya kani moi fanu nula uma sai khan min ompui deuh chot boka ani khan min ompui lo se chuan kan buai zwal thin ngotang ni khat chu kanaw te kha school an chola wangin keima chawin school ka kala tlaya ka school bang ka ho chu kapi chi akha lo oma ama khan lo tap kera kapi chu vakwa pa in api ngati ngei cha a khonge kanaute uma sai te an oma katia kapi chuan kasama chul hliawa mami ipale in unaw hi kalainat em chawa ka tap lo theilawani hi fel takin omula thatakin lekha in ziranga mi chuan om takni in tum don nia ipa thote hi oi viau ru o ipa tan hian tor har don e mai atia atap le a api tap to su ti pa in ke po chu ka tap ve ngala
enga ma chen chu kapi nen chuang kan tap do na ani telin kanu le pangura ka ho na kha azwal tel tel boka kanu wanga kan tor na kha na satakani apasal la kapa thian pa lo ni le zel khan puitling ho po kha anri ru atina zwala kan chung kwa kha kan ngui ngiai thina kanaw te ho la khan engma tha thiam chi lo khan kanu an ngai thu kha an soi ve sak thina khang te khan kapilung kha ati chazwal thina amit tuya shuru kha kam fo thin hun aliama kanu in pasal danga oma tang khan kum khataliama kan nun phung po apa ngai chho viau to a kapa ero khachu alapa ngai hlei theilawa zu in te achinga kan u naw ero aphak to kin min ngai saka min duat em reng thowa kapi te khan lungai lo torin an fui ve reng thin bok ni khat kan school bang chu veng sang mei chanau pang pathum kan rual puite nen khan kan in hawa ka thian te pali nen kan ni ve thunga heti lai hian school bana in hau kha kan ching em a mi panau pang ho po khan in sual te kha an shat hle thunga ni he minia kan in hau ero hi chu midanga kan in hau ang mai kha ani tlat lo kan in hau pui moi zwali khan la ruat pui nang vai fa mai kha inu pona do lo che a pasal danga san dai che ti pa in min ron ko ka an thian ho chuan min noi so vela ka thin chuarim lutuka moi zwali chu ka pan thuaya engwangin nge vai fa min ti vai fa po ka ni lo ti pa in asama ka ke ka kan in suala moi zwali la chuan min hlau bik lova vai fa in ni kha tuna ipa so ipa tak ani lo ti pa in min hnu ka min pet boka kan thian te ho chuan min thel lai a ka thian nu ma hlani chuan lal moi zwal chu tiang soi ri keranga yem ni iwa tong thei em ve ti pa in moi zwal chu alo hnuk ve a kan thian dang te chuan thei top cho in min thel thei ta hra mani moi zwal te thian thum chuan min mel zui ram chungin min kalsana ke ni thian ho po kan kal ve nga la ka thian te ho khan moi zwal te thian ho an ngei tho te chu an soi bara ke chuan soi tur po ka shelo ka ngoi rengota karil ru kha buai nuai ni ber khan ka sia in ka thlen chuan ka khuma ka bok thlopa ka tap ta zoi zoya moi zwal min ti dan kha ka thenarim em a enga tinge khatia min ti ri ngot vai fa ka niem ni kapa hi kapa tak ani lowem ni ti in karil ru in ka in zot mola mal hani tong dan te kha ka hre chhuak ka in thak soka mal hani te in lampan chuan ka tlan chuak le a ka tlan chak boka mal hani te in chu rang takin ka thlenga mal hani chu ama in alo oma anu in an in bula avok cho alo pe a mal han moi zwali mi ti dan kha hriati nei ve te ro I tong dana khan ka ti deuh topa mal hani chuan mi nan soya ma se ka oi ve chuang lovania alo tia tu ten nge soya ka ti le a mal hani chuan nu ho thut khom na an soi ka sia a in thla sun mel deuh hian alo tia soile tur po shelo khan ngoi rengin kanin lampanin ka hole nala in ka thlen chuan ka pi khan mami khonge ikala milo tia zoite hian ka thian te na ka kal loka ti in pindan lam ka pana kariru na lutok chu khoma ka thua ka tap zoya wifi ka ni tak em ni ti in ka in ngai to a ka mel la vai mel deuh alo ni boxi kanaw te nen khan kan mela in ang mi a boxi lo ti te ka ngai to chuaka rilmu malpo kha ka pu thei lo kapi bula la khan engma ka zot ngam boxi lo no pangchia ka ni to lova thil engkim ka thiam to a kan in chunga khan ka in thlasung zo veka engma ka soi ngam lova ka ngai thin em ka pi po kha ka za ta em a ka chi ai boy zo vek mai ani ni tin school ka kala ka thil ti thin kha ka ti zel thowa ka ri ru kha aking bai tlata ka nun hlim lova ka ngoi em renga ka pi po khan mami nai nei nge ni dangi wa ang lo ve min ti fo thina chuan lam chi sang ka siama in ti hlim lui sam kha ka tum thin voi khat ka school bang ina ka ho chu in chung ka lo ma hian ka pi le a thian nu tong ri ka sia ta wang chuan ka ding chota in chung a lut lo chuan an thu soi chungai thak chian tumin ka beng ka do a ka ding ngoi renga chanom pitar chuan in mo nu kha amak em ngot mai ama fa bik po ti hian a tlan san do chu ania mami hi kalai na thin ngot mai
apa takpo hi tunge ni reng don ni then khatla hian anu kha vairama tanga raipur chunga ron ho ani a ama la hian vai ang boxi vai fa ani shimang anti zel boxi a ama te hi a fel reu sia hetiang nu le pa kara alo piang hi alainat omot mai atia kapi chuan meichhia te hian fa te hi kan lo in hmangai lei ngot mai mami hian engkim a hria chwa hun alom ngei dona mi hi an tong du ve sia a hria chwa hun tor hi ka hupur ngot mai hra chwak lo ram se ka ti ania anu hi dem viau ma ila mami hi chu ka en sang theilo reng en ran po ka du lo kan chung ko hi chuan kan en sang ngai lawang anu le angura khosak dan hi chuan min run ngot mai ati ve bora ka tha chu a khur zoya thom dim devin ka kalsona kan khomor lampan chuan chak devin ka tlana mi min hmu theilo na tur lai ka thlen chuan ka thun noka ka khur zoya ta po ka tap theilo reife ta chuan ka thuwa rilruna le chaw tak chungin in lampanin ka hole ta naka in ka thlen chuan then ompitar chu zo chian ngei ka du awangin an ina chuan ka luta an in hi kanin ang maya ka tlang nel na tho ani a then ompitar po kha kapi ang maya ka ngai natle ka nel em tho ani an in chunga ka lut chu min lo en thapa he mami skulin bang chawem ni min lo ti sapa bang chaw nang sota ka kal koya api til zo che ka du'a katia then ompitar tap chaka lo thu chu kamela abula chuan ka wa thu ve ngala ka zo tur ro chu ka hupur hle thung then ompitar chuan nui hak pa hian enge min zo du'a mami awa poimo om ve han soi thuai te alo tia rezet chungin kapi ne na an thu soi ka shia ruk thu chu ka soya moi zoli ne na kan in suala wifi min ti te po kha ka soi veka api kapa tak ani lo mo ti in ka zot ta topa thenom pitar chu angoi wanga a o athian khara ni e mami adikalom ipa tak ani lova chutianga hria ti lo nei to ani chuan ka hria chin chu ka hril vekang che atia atir lama ka soi ho khi min hril mala kapa le achung ten min hmangai zia po a soina sa hle a iril ro ti hri om du reng su ti in min hnem mol bokani kan in ka thlen chuan khwa thim trepa kapi le ka nau te ho an lo oma kapi chuan mami iwa bang tlai ve ka ngai to che a iuma sai ka ron zon tir che asin inin mulovem ni alo ti soka thenom te na ka kalma sa a ka lo leng reilu to ka katia ka in thang ngal soka kapi bula chuan engma ka soingam lo ka zakin shom kha ka tingoi ngoi mai ani chiang taka ka chanchin ka hria chian hnu chuan kanu kha zon choa ana thei ang ber siam kha ka chak em a kapa le kapi le kapute kanite kapapuye te le anfa te ho zong kha chuan min hmangai zia kha ka hria a an laka kalom rual khan kanu kha ka za puya keima ka insita tunge kapa chu ni ta ang wifi ka lo ni tak em ni ti te chu ni tin ka inzor ril ru thina kanu le ka hriat lo ka pa chu ani telin ka huat na azwala an laka phubalak dan tur te kha ka suang to awak thina soitura tam khop mai wifi tia soi sep ka tok na sa a ka zakin karil ru angong na hle a zan mut theilo te ka chinga tu laka po khan ka in thasung veka ka tong klem sot em a thian te ne na kholai len ho po ka zak to a ka leng chuak kha thle a school kalte kha kaningin she om ka ti hlua thina ka chung te ho khan engkim ka hria ti an hria hnu phei ka chuan min duat zwala min en ran lo thu le mi soipo enga ma ngai lo tur khan min fuina sa thin hle a ka pa po khan ka fanu ini ti hring la lungai reng su min ti fo thin ka pa son te chung ko anga chung ko fel kha an om ka ring lo hial ani ka chung te ne na tang khan mangai na le du sak na te fuina chitin reng te khadong ma ila kanu laka ka thin ur na le ama awanga ka za ngoi na kha azwal zela ka paril runa po kha adam theilawa niang zu kha a in na satial tiala ka pa zu rui mel ka hmu te khan kanu ka huat na kha azwal tel mai ani
voi khat karir rutina zwal em tu pakhat chu ka chang le kan milai ani chu kimi kha an class ami ten I umami kha wifi an lo ti ani oma kimi chu top chungin lo ho a he mi tum phei hi chuan karir ru an zwala kanau te thlengin an han tuar kha na ka tingoi mai ani zana nen thin urna nena kanun mang chung chuan kumsom paruk kalo tling ve ta dera ka birthday hi kan u naw po ka papuyate kani te fa te po ani se kan chung koli in kan lom zia kan in kha in pui berani awangin cho kan ei khoma zana thiante ho nen alu le papor te nen kan lom le a nuam kan ti ve hle thina kumsom paruk ka tlin hi chuan ka birthday lompo kha ka du to lova ka thin lunga khan kanu le pangura ka huat na kha ain mung mup maya birthday lom kha karilwa to lo ka beidong em a ka lo piang ve kha poi ka tingoi zo ka ni beidon na le za na le thinrim na pai reng chunga reng tanana na chu engma kha a thazong khan ka ngai tu theilawa karilro kha a chezong hlirina kala kanu khazon chua ana thei ang bera siam ve chak na khan ka khata chu chuan ni tin khan ka thinlung kha atur ut ni ber khan ka sia aizola an ti kha ka sia a an na veng ka siat lo awang khan pangura chung te va zo kha ka tum ru hle bokani pangura po kha a chung te nan tui thlara kanu ne nan tlana tang khan voi khat ma an ron le to lawa ka ti nan ma chu lo la dam se ti kha ka du ber kha ani top mai ani katum ang nge in pangura chung te chu an na ka wazota anni po chuan aizol an chung te se tanga an sia dan kha min lo shila aizol viang pakhata an oma aviang ming chu soilang lo mayang pangura chung te hi kapala ka po an in thlasung hle a an zak hle bokani kanu te na veng ka sia nu chuan ka tho huaya zan khwa in ka in ngai to a ti dan tur e ro chu ka bangbo hle thunga aizola chuan voi thum lai kal ve to maila ngun taka ka in ngai to nuwa ka ngai to chwa thei chun chu ti pui tin ngei tum chuan ka pa lekha tur ka zia ka lekha ka zia pa chuan ka mit tuya tla zoya ka lunga leng lok hle boka ma se ka ti tum kha ti lo thei ni in ka in shamiau bok si lo ani ka pa lekha ka zia dan tlang pui kan ziak ve shimange ka pa min mangai na le afa ata na min poma wanga kalom na te ka chung te zong min mangai na awanga kalom thu te anwaya ka ngai tur zia te le min ngai to lo tura ka du thu te ka mamo ma wanga ka pi poisa da that kala ka wanga ngai dam ka dil na te ka zia ka thil dang po ka ziak towa phek thum lai ka zia wangin ka zia dan tlang pui lo hi chu ka ziak lang tel lo mayang atu ka chuan kaluan na chuan lam siamin school ka kal lova kanau te school an kala an chwa vek nu a kapi in vok cho apek lain kapi poisa da that chu kamamo tok tur karin kalaru a ka thom no tlem ka siam sa chu ka khaya rang takin sumo counter lam kapan ngal nala chundar som pani chuaka aizol lampan chuan ka chuang ve ta top mai ani aizol kan thlen chuan khwa thim to a taxi kala a kanu te na venga an soilam chu kapana an veng ka thlen chuan taxi atang chuan ka chuka kanu te na chu ke in ka zong ta ani dor le in enga mozat ka zo nuwa kanu te in chu ka thleng ve ta hlola asam type in lian vak lo hi alo nia tim na po nei mi alovin kongka chu ka kika atlai deuh to awangin anmu hil to aniang voi thum ngot ka kik nuwa kanu ngei chuan kongka chumin ron hon sakta ni kanu in min han muthut chu min hai chepa ka mel kala pai vak lo awang chuan min hrele thuaya ehe mami ti pa in phok zatin min ana in hena turin karon zong cheu ka ti mol topa in chunga chuang kalut ngala kanu chuan mak min ti mel hle a min zo tur po anga ti ka hrenga engma soi ka tum lo ka chawlu tu khoya nge ka mut don ka ti le topa khumruak pakhatan lo na ya chu min ko hmua ta hian muro min tia ka bunghal mi a kanu in bin biak na po ka chang lo rei fe mu hil thei lovin kaminga jinglama ka mu hil ve thei chawani chu tiang chuan kanu te ina chuan kom ve ta topa zona po an nga a engma ka soi ngai lova min biak pon arul tok chawin ka changa
fa pahnih an lo nei to a an fa te pawh kha ka be pe lo pangura kha nitin na thokin a chuaka enge a tho pawh ka hrelo kanu khan an ina chuan dor lian vak lo mukve ang reng deuh si kha asiama pangura chu tlaya aron roi ho fo thin bok jing chu ei khama ka chuak zia kholaya kawa ka zan muthun ma devin ka ho chau zela kanu te chung ko ho mel kha ka mutam pe thlot lo engma tummu mal ka nei lawa ka tal mol ve topa ka ti dan tur kha ka ngai to na sa a ti vak dan kha ka hремai bok si lo kar khat vel chutiang ka om nu chuan kanu chuan hetai om don chuan dor te min nga puila ani lo po in tho tur te zong ve ro skuli kal du chuan i du le kal le la mi ti ni chuak renga enge i ti chin min tia engma ka soi du lo ka ngoi renga in chunga khan ka tong ngai mang lo tong po ka pe lo pangura kha chu a in thiam lo nge min ngai thei lo voi ni vel bak min belawa kan in mukha shrim bok kanu in tho tur zong ro min ti kha thadon hle in ka sia a abula kha chuan engma ka soi du lawa atu ka chhuale chuan mi dor a thona tur ka zong kwala thona tur ka hmumai lawa kar ni don ka zon kwal nuwa thengpui dora thona tur chu ka hmu ve ta hlau maya thakhat zet ka tho nu chuan ka tho pui te pahni ukimale uzai nen po khan kan in nel to hle a kan pi kha tlai dar li vela khan a ho thina ukimale uzai kha chu dora khan an riang ngal mai thina kan pi a ho nu khan zuan in don thina ka tlang nel to boka zu kha in ve ka dila min pe ve mai boka har sa te deuh chung chuan no ni chu ka in ve maya karil runat na kha ka rui chila ka tap chiama ukimate bula khan ka chan chin chu ka soi ta veka khata tang phei kha chuan min khongai ve ema kan in nel ta sot boka jingkara dora kalangai thawa wang khan kariak ve ngal da izela zana zu kan in howa tui takin kamu ve thei thina kum pakhat khamin kiana an pahni khan an mudun mai thin inrin ni zana chau kanu te na chuan ka ho thina kanu po kha amang ang so thle a hau po min hau ta fawa chan po chang du lovin ka ngoi tlat thunga an fa te pahni po khan min nel lo hle bok ukimale uzaya kha an fak om ve ngot mai tharuk chung an bulaka ria chung khan meichian mi patna lam hoi zong khan min kom ngai lawa thian ang chen min koma min fui ve fo thin ba ka min kom hlim kha an tum ve na sa thin khop mai ka tho na pia dewa ei tur ka pek zia na thin dam doi dora thok ve nu te nen khan kan in nel chawa ama hne na tang khan dam doi ei chi kha ka mel hriat tona zu chu me chatan phei chuan ari mana si a ati chi lo atia dam doi ei kha ka ching chhauta a dam doi ti mel hriat kha ka nei bel ve zel boka ka dor thona tang po chuan tharuk ka tho nu a ka bang ta ni engma poisak ka nei lawa kanu nan na tur ni aka hriat kha chu ti mia mai kha ka du a huat na le beidon na in ka khata dam doi chu katina satel tela zana kholaya ka thian thar te nen kan te zan khwa a achang le dai fe ma te kan om khoma zinga ina ka ho a kamuni leng le a har fi ma om po ka pe lo tial tiala ka om dan tak po kha ka sei chuak thiam lo kanun kha aboro tial tial kha ani deuh top mai kanu le pangura min hauna le min zil ve na te kha chu ui ek tluka po ka ngai lawa kanu dora poisa te kha karuwa rui hlo boya khan katal thuk tel tela ka taksa ero kha chu voi khat ma ka zuar lo rui na tur ka nei na kha chu kanu poisa ka ruk le dam doi ka vor ve zeu na te kha ani maya chu tianga harfiam lai po nei mu mal lawa ka tal lai chuan ni kha chu ka rui khop maya kanu chuan hetiang ringo tai e om le inu le pa te po min za lo lutuk ti in min vua a min vuak le atum chu atiang chu ka lo mana ingam chuan min han vole te nang mi hurunu hi ka that chak che ania ka lo tia kanu chuan inu khatiang khan min tong khumamo atia a tap boka pangura kha a om boka inu I tong khum dan chu iwa zak lo ve atia min benga ka thin rim ruk na ka thin lung chunga so bul kha aron ke darta pangura ma chuan ka dinga min beng le ro nang
thian te nu pui chu sak tu mai inu pui ruk fason waifa kani hi indu le min volum ro katia ka au tuara kanu chu chuata athu noka atap khor ngata kanu chu ka ena engwangin nge nang khan min lo shin khoya waifa nge kani mani fa te po mangai na nei lawa tlan san tu kanu le pa anga ka ngai reng lo cheu in fa anga po min ngai lo mi hur om thadu lo wanga lo piang kani hi katia ka orol top pin ka awa min that ro ka ti tuar boka kan thoma rin ema wang chuan then om te po an ron tlan lu ta pangura chuan ngoi to ro du tok to ro min tia avin hau lo thung ka ngoyang nangma nia wang hian mi engza tin nge zana le shom na tuar in la tuar ve khopang katia ka kal chua san ta ngala kanu chuan mi ron uma min ko waka kal chuak to su atia enga ma ngai du lovin ka kal san lui ngata poisak ka nei lawa dam chang na po ka nei lawa hanin ti hlum tuk mai kha chu ka ngam chi abok si lo kanu te shom na po kha thlen mai la ka hlim pha chuang lawa engkim mai kha ka hne hlua harfi min khovel kha ka ma chon pe lo ani ber mai soidon chuan soitura tam lu toka abu chua tham hial aniang aseilu tuk don sia kan soi thuak zelange o kumhni zet mumal nei lo khan katala kanu te ina khan ka ho ze uzewa voi enge mozat kha kani te khan min ron zonga ma se kanin mu phu ngai lova ka papuya po khan min ron zong fawa kanu te ina khan an kal fo thina kanu ten ka chanchin an thasi lova kanin mu phu thei ngai lo reng kadin munanga kha chuan mu po ka du to lo shima an vai khan ka thei ngil ngai lova ka ngai ngoi thin bok kanun dan kha tha ka te bik lova ma se kha ba kha chu nun dan ka shelo kanu kha soi sak shep te ka cha ka kanu ani miawa wangin uthak em chu ka du bok si lo an ri ru kha na ve ngoi se ka du rol khan rap zoi ka siam po khan ka hlim pha chuang si lo hetiang tur chuan ron ho to su min ti fawa ma se ka du huna chuan ka ho lui tho vuak po min wa fawa min vuaka min haungat phai kha chuan ka orol top in ka an khuma ka au waka then om khoweng te mai za wang khan angoi zo ka an tang le nge thin police man tira te min wawa ka hlau du der box si lo an poisa ka ruk lo le an thil thave deuh kha ka ru chuaka tlom deuh dewin ka hral le thina damdoi tem min man saka wangin zela thakat vel ka tanga kanun khan omzia nei lo viau ma se sex lama khan ka tlan lem lova in oilo mai thei pong swal ka tok lo hlau boka tiang lama kha chuan ka fi hlim ve tlat mi pa te po ka kom ve fo thawa anni po in thian ang khan min en ve mai zelani voi khat chu khotlang duty in min mana ka thian nu nen kan nia kholaya zan rei nuwa kan lo roi ve deuh hleka he mitum hian ka tap na sa ema ka beidong top khok ve to nen min man tu te bula chuan engkim ka soi veka ka rui chan te po ka hril veka ka tap bang hlei theilo min man tu te khan min khongai ve hle a homa om ka du le du lo te min zota ka beidon to ema wang khan ka du thu ka soya ka thian nu kha chuan na tho lai nei ka nia ka sim to ang atia ngai damadil na sa a achung te thingtlang om ten an riat kha hlau em boxia homa om kha du lova an zil nuala an chwa le ta a ei kha chu homa min da lut ta a homa chuan tharuk ka oma he mituma homa min da tu te hi pathianin katana vantir ko aron tiran ni ka tilo theilo akha to khan min ron ngai ven zui renga ka chwa thei hun a thlen po khan an zinga pakhat khan an ina min hrai ho a anu pui fanau te la kha an lo fel em maya an nu khan ka chanchin te min zota engkim zep nei lovin ka soi ta veka an nu po chuan min khongai ve hle ani heta min hrai ho tu hi pama saya ania an nu hi numa chuangi ani thunga an nu pa a min som angin an ina khan kum khat zet ka oma gospel camping ate min lu tir le a pathian khongai na changin ka thil thlir dan te po alo dang lam zota a kanu te chung ko tan te po ka lo tong trai ve thei ta hial ani
pama sai te in bul loka chuan puan thui zirna awama chuta chuan ni tin dar ka thum puan thui ka zir ve a abak chu in chunga atul ang ti in ka boy ve hle thin puan thui kha kalo ti mi phiana ka thiam tak nu phei ka chuan zana thui tur ka hona nuam ka ti boka zan rei tak tak thleng te ka thui thina pama sai khan khol thadek mai min lei saka an chunga khan ka van lom tak em o ka puan thuya ka hlo ve kha numa chuangi kha ka pe thlap thina khang te kha ka tan ka bul ton chho ve nan ti in min lo khol sak char char te kha makka ti hial zo ka ni ka unau te le ka chung te kha ka ngai em awang khan ngai dam dil pa a kan khoa khan voi khatal kal le ka du thu kha numa chuangi bula khan ka soya ka pi poisa ka ro po kha pek le ngei ka du boka numa chuangi te po chuan chu chu iti ngei tur po ani reng ani antia min lo phor pui viau zo ka kan kho a chuan ka ho ta nge ya thil om dan ka soi chip chiar lo mayang ka chung te kha an lo lom hle a ka pa kha anar fa lo that to lo wangin na po alo thok tha thei to lova ka chang chi akhan le khajira ban sana ka pu nen khan nan lo thok don thina kalbo san to lo tura min ti na sat em awang le min en kol sei liana min en sang ngai lo tu te kha ka ngai ve tho awang khan an hne na khan rir hlim takin ka le ta ni pama sai te po khan ka chung te bula ka kha min du sak em a khol min lei sak te kha min hon tira poisa po kha min lo khol sak nuala heta chia hian poisa min lo khol sak thin ti kha ka hre chawani lom si in thla hrung si khan ka van trap na sa tak o kan kho a chuan puan thuina dor ka siama puan than te po ka kol tel chho zela kan chung ko khosak po apa ngai ve viau zela phungpa ngai tak zo in ka hun ka mang ve zela kumsom thum panga kan in pasal ka nei chawa tuna chuan min mangai em tu ka pi le pu te le ka pa te po an boral to a kani te pani le ka papuya ten min la dam puya an ni po an tar ve to khop mai kanu le pangura po an boral to a kanau te po nupui pasal nain chung ko sang sang kan lo ni ve to a hun kher ber kan to lai po a min en san ngai lo tu pathian kan nei hi kan van ni hlo tak em ole tuna tan chuan alo top le ta a min lo ngai thak sak tu te in zawa in hun man nuam le vek ole